Dubai'ye gelmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar uçaktan inince transfer yazılarını takip ederek en son bagaj kontrolünüzü yapıp kendi kapınıza gitmeniz gerekiyor. Yalnız benim kapım ekranlarda yine görünmüyor. Yine ben gidip birine sorup öğreneceğim. Bu arada bu ayıcık galiba. Buranın sembolü sanıyorum. Herkes burada fotoğraf çekiyor. Şöyle havaalanını göstereyim. Burada en fazla 6 saatimi geçirdim. Uzanabileceğiniz koltuklar da var. Gayet iyi. Şimdi de 3 saatimi burada geçireceğim. 3 saate ardından aktarma yapacağım. Ama önce kapımı bulmalıyım. Ve arkadaşlar havaalanı bağlantılı uçtuğum için burada tekrardan bir check-in işlemi yapmam gerekiyor. Çıktığımız ülkeden zaten 2 bileti veriyorlar. Şurada tekrar kontrol edeceğim. Yok. Evet arkadaşlar, öğrendim kapımın C27'ymiş. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Giderken de etraf çekiyorum. Buralarda bilgisayar ve internet kullanabiliyoruz. Geçişte yapıyorum. C20'den 29'a kadar aşağıda olduğu için buradan aşağı ineceğim. Yolculuğun boyunca yanınızda bir boş şişe bulundurup bu tarz çeşmelerden su doldurabilirsiniz. Uçağa sıvı almadıkları için aktarma yaparken gerçekten bu en önemli olay. Çünkü bayağı bir susuyorsunuz. Bunlarda su al. Şu şekilde çalışıyor. Evet, kapımı buldum. Burası ana baba günü gibi. Birçok kapı olduğu için birçok insan var.